Faji nailai gina khnai nailai gina tamu bo tini tubjau kha phajau kha norong ni bagui yangle hanyo hai tubui khatiwi norbo nasingin tongbai khna angbo tubunya phai tongo nor kha nasingnai ba lejak baita angkhai ba phainai ba belai dosin doi ba dol kulpayata abon bagui tini phaja han hai koklo beba koktang thaise khnai nailai tini ni koktang aba koklop ni bumungka norong bagui seitui femani lokhi puja eba hojagiri kok borok bakhe hojagiri hino kok bonje bekhe lokhi puja hno gabon bagui phaji tini ni koktang eba koklop ni bumungka hojagiri tamono hin chung koktang ni bisingtui khnai nailaiano asabo layo hojagiri bu phayo amalo khile khaka hamnayo talpuni nangui pohor no riwi bole phajawo hamari tubui sungna rinani sungna bamnani geureunyo gwnang bo khlainani bonono hino o hojagiri sungla tongjawo nono mangsuri kogwanjai baikhai munglokhi puja bus barok layo misti goja tangui tui bo pholiriwo khokai hamjago hojagiriwo manei khoglayo tongthokjaklayo putum patam khai baji soklayo adino khogma kuno pap korui rong number rok khai thanglayo kharui kok borok baikhai mung hojagiri riwoi kelangdi sungna hamari bisewo waisa nungla phaijawo dukhu kosto no nung pogrijawo tiprasani siri sitini dangai ma dangai pha khlai phaimani ama mailuma ama khuluma tiprasani rondok noksuma takhuk saroti jogalu jakti tamoi mosaja gan taki bini bumungno a hojagiri bano a khogo tuyo pukhiri ketui bai thalik sini batasa baksakai nungjak saisung se tuksa yakung khumbogui satrai sogui mokolni muktui bai yakung no suwui sungla khulumo nono suriwo tini salkotha hojagiriwo nungsi jotoni malokhi mutai pholi rijadi sini hukhatai bonono hino mung hojagiri tongano joto sungni khuri kheto nokhugo sogui mombati asor bondona musungtui chati nono mariwo belekhe hambai maya gnangjuk nungkhairok mabai maisa masikon sukjawi romphe porsa barogui chalayei phe nogora sude jotono kephek khikrok thejak melasi pek sikokhai manui khoktalang baikha hindi rongin phaiting nanglaikha bonose hino munglokhi puja bosro waisa jotono poja khongma huima se munusu dormo khogya huya khai papda ngtamo sutui khogmang khai manui furangjak ayang masingo khikrok khujak bonono hino mung hojagiri dan nangjak baikha ari salari hambai amaka tinini hojagirini eba lokhi pujani koktang oro no paikha eke norok bahengjak baikha takrok bukrok nora no comments khlanyani
like di nani subscribe khlanya ni tapok di nor ani channel ketal nai tong nai rok tongkai norok ni aba hai rok mang khang ba teba kha basa nai teba kha srang nai norok ma teba khna to kok tang sei tu bu norok khna ri nai hambai bye bye